IFM News. Lokal. May tantandudo iti local rice iti probinsya kalpasan na saanan nga agang angkat iti bagasa iti National Food Administration wenno NFA. Segun kan Engineer Jonathan Corpus, branch manager iti NFA, nabayagan nga naisardang ti importasyon ti bagas dito iti probinsya. Kunana, daytoy ket gapo tapno maikani ti atensyon ken matulungan dagiti mannalon dito Ilocos Norte nga aglako iti produkto da. Nabayagan ma'am, aging gapay iti I think 2020 awanin iti importation no ti NFA iti pagsasaritaan. So aming nga stocks tayo pocket local rice, locally produced by our local farmers. Kabayatan na inbatad ni Corpus nga aming nga stock iti National Food Authority diti probinsya ket locally produced dagiti lokal a mannalon da. Para iti IFM News, Idol Bernadette Toledo, Tatak, IFM.